Nyob zoo ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav los tham txog kev cai noj tsiab peb caug, xyoo laus tag xyoo tshiab yuav tuaj, yuav quas niaj quas xyoo. Nws muaj 13 nqe li hauv qab no. Nqe thib ib, yus ua ib cim qoob nplej pob kws koom 100 tsav yam, muab sau tej qoob tej loo los cia hauv txhab, tag mam noj peb caug. Nqe ob, hnub peb caug uas yus yuav lwm qaib ntawd, yuav hu plig ntawd, yus tus ua niam tsev lossis yog tus txiv tsev yuav nqa ib lub qe mus tom teb, yuav mus hu plig nplej pob kws li no: Plig nyiaj, plig kub, plig qoob, plig loo, plig txiaj, plig tsiaj, plig txhuv, plig taub, plig dib, xyoo laus tag lawm xyoo tshiab yuav tuaj, kom sawv daws los mus vaj mus tsev, los mus kom txhij kom txhua, tus poob rau qab zeb qab ca, poob rau tog txoj kev twg lawm los hnub no kuv ua niam ua txiv nqa qe tuaj hu tuaj tos sawv daws los mus tsev mus noj peb caug. Hais li no xwb, ces nqa lub qe los cia, ces hmo noj peb caug ces yus mam mus hu plig kom txhua txhua raws li kev cai hu plig. Nqe thib peb, kev cai hmo yuav noj peb caug ntawd yuav tsum npaj mus txiav ib tug pos lwm qaib, ntxias ib txoj sawv nqeeb kom luaj nkaus ko txuas ntev li 10 daj, ib tug lau qaib liab kom qua qaws coj los lwm qaib. Tus qaib ntawd yus cuab kwv tij leej twg muaj, muab leej twg tus los tau. Tus qaib lwm tsiab ntawd muab lwm tsiab tag ces coj los laig dab peb caug. Nqe thib plaub, tav caij 5 moo yuav tsaus ntuj ces npaj ib rev nplooj xyoob coj los cheb qab nthab los yog cheb nkhawb. Nqe thib tsib, cov lus ntuas cheb qab nthab mas hais raws li no: Xyoo laus tag xyoo tshiab yuav tuaj, kuv cheb no kuv tsis cheb plig tub plig kiv, kuv tsis cheb plig nyiaj plig kub, kuv cheb no mas kuv yuav cheb cov niag vij npuag vij swv vij npuag niaj swv npuag xyoo, nkhawb dub nkhawb doog, sub dub sub doog, sub tawg sub ntsha, kev ntsim siab ntsim plawv kua muag iab kua muag daws os, kom mus nrog lub xyoo laus mus kom tag, kom kuv tsev neeg ntsej tsis hnov muag tsis pom tag ib txhiab ib txhis lauj. Ces hais li no xwb. No ces muab rev nplooj xyoob ntawd cheb ib vuag, cheb ib lwm hauv lub tsev tim tog qhov rooj txuas los mus rau nram lub qhov rooj tag. Ces muab lub cib laug los yawm tau li cas los xij, ces nqa rev nplooj thiab tej nyuag yus yawm tau ntawd coj mus pov tseg. Ces mam los mus nkaum taw qaib. Nqe thib rau, kev cai mas saib yus cuab kwv tij ntawd leej twg yog tus coj dab paub lwm qaib ces hu tag sawv daws tuaj txhij lauj no ces tus laus neeg ntawd tuav tus lau qaib mus sawv ntawm tus pos lwm qaib, ces coj sawv daws mus. Mas kev cai xub mus sab hnub tuaj mus rau sab hnub poob lossis nej mus koom kas khab nej tus khem moo yom, ces sawv daws ncig mus puv tsib lwm rau sab hnub poob lawm no ces sawv daws ho tig rov los mus rau sab hnub tuaj, los yog mus raws li nej tus khem moos, puv kom puv plaub ncig thiab ces yog puv cuaj ncig lawm. Nqe thib xya no, kev cai uas tus laus neeg uas nws yuav lwm qaib, yuav mus lwm qaib ntawd mas cov lus ntuas mas ntuas mus raws li no. Thaum cov neeg xub mus thawj tsib lwm ntawd, yus ntuas li no: Ua, hnub no xyoo laus tag xyoo tshiab yuav tuaj os. Tam sim kuv lwm no mas kuv lwm tag txhua cuab xeem neeg hauv lub zej lub zos seb nws muaj pes tsawg xeem neeg ces koj hais kom txhua cov xeem neeg ntawd. Os, niag vij npuag niaj, os, niag swv npuag xyoo, vij dub swv doog, sub dub sub doog, vij npuag vij ntsoog, vij puas vij ntsoog, os, kuv lwm mus rau hnub coog hli kawg kom nrog lub xyoo laus mus kom tag lawm puag, os, dej poob qhov hnub poob tog, os, kom tag nrho lub xyoo laus mus kom tag os, kom kuv, os, txhua cuab xeem neeg mas tsis tseev kom ntsej hnov muag pom li ntag. Nqe ib uas cov neeg mus thawj ncig saum no, ho thaum, ces hais li no, ho thaum cov neeg ho tig rov qab los ho rov ntuas li no: Ua, xyoo laus tag mus lawm os, xyoo tshiab tawm tuaj. Os, kuv lwm no mas kuv yuav lwm, os, txhua cuab xeem neeg. Ces koj yuav tau rov qab hais kom txhua li cov cuab xeem neeg hauv koj lub zej lub zos muaj pes tsawg xeem. No, tus hlob dhau tus yau, tus laus dhau tus hluas, lwm vij sub vij sw nrog lub xyoo laus lawm tag mas, os, xyoo tshiab tawm tuaj, kuv lwm sawv daws rov los mus tawm plaws rau lub xyoo tshiab mas ua kom tus hlob tus yau, kuv txhua cuab xeem neeg no mas tseev kom tawm plaws nrog lub xyoo tshiab rov los mus nyob kom tshiab li dej, tseev kom nyob huv li txhuv ntag os. Dej tshiab tseev kom tau haus, qav tshiab tseev kom tau noj. Tseev kom los nrog lub xyoo tshiab ib txhiab ib txhis ntag lauj. Ces sawv daws ncig puv plaub ncig tas ces tawm los mus. Ces cov hluas rho tus pos lwm qaib ntawd, txoj sawv nqeeb nrog txoj sawv nqeeb ntawd thiab nqa tus qaib uas lwm tsiab ntawd nqa mus lawm sab hnub poob, ces muab tus qaib coj mus tua, muab cov ntshav ywg rau tus pos thiab cov sawv nqeeb uas yog muaj cov sawv nqeeb. Ho yog muaj phom es ho yuav tua phom ua lub xyoo laus, ces sawv daws mam tua phom tag, ces nyias mam mus nyias tsev. Ces sawv daws mam los mus muab ntawv los lo tsev, lo tej taus tej txuas, lo txhab nplej, lo cooj qaib cooj npuas, lo tsheb, lus cav lo tsheb loj kom txhua txhua. Tag ces npaj ob tug qaib zoo hu plig, ib tug nkauj ib tug lau, npaj ib co qe kom ntau ntau, txhua txhua yus cov neeg, ib leeg ib lub ces los hu plig peb caug. Yog li no tseem nyuam qhuav los txog nqe thib xya xwb, nws ntev heev. Yog li ntawd sawv daws rov qab tiv tam tauj mus rau daim ob kev cai noj tsiab peb caug txuas mus ntxiv. Ua tsaug ntau rau nej cov mloog txhua leej txhua tus, noj qab nyob zoo.